estoy aquí y bueno, ya terminé de comer. Ahorita les enseñaré lo que comí. Me comeré otra, así que cuando termine regresamos. Bueno, ya terminé de comer, así que estoy paseando por aquí. Ay, qué cochinos. Oh. Y bueno, miren, allá hay trampolines, perdón. Ahí. Pero la verdad no se me antoja ir, así que voy a dar la vuelta. Y bueno, solo les quería contar un poco de cómo me fue y cómo me ha ido y todo esto, pues. Así que pues... Ah, por cierto, si llegamos a los 20 likes, voy a hacer fotos Tumblr. En serio no les prometo nada, pero también ya les debo el slime. Pero eso como en unas 2 semanitas, aguanten. Así que ahorita vuelvo. Ya regresé, fui al bañito y vamos a visitar a nuestro amigo Iker. Vamos a ver cómo está. Es él, miren. No sé qué está haciendo, pero está haciendo algo. Y bueno. Hola, Iker Gabriel. Hola. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Estoy con hormigas. Ah, ok. Les digo lo que me acaba de pasar. Pisé agua. Ay, no, qué feo. Miren mis zapatos. Ay, no. Rayos. Me quedaré aquí, ahorita vuelvo. Como creo que ya vieron, es un bosque y está muy bonito. Pues estoy paseando por aquí, contándoles un poco sobre lo que voy a hacer. Ok. El slime sí se los voy a hacer. Pero recuerden, si quieren las fotos Tumblr, tenemos que llegar a 20 likes, ¿va? Ok. Eso fue todo por el video de hoy. Espero que te haya gustado y si fue así, dale like. Y si no, dale dislike. Suscríbete aquí abajito. ¿Por qué te ríes de mí? Ya, perdón, no pude evitarlo.